Kartel dada tidak lagi asing di mata masyarakat Amerika Selatan, terutama dari negara Meksiko, Brazil, dan Kolombia. Kartel dada dikatakan lebih berkuasa berbanding pemerintah. Hal ini berpunca daripada masalah dalaman seperti amalan rasuah berleluasa. Kelemahan penguasa menangani masalah menjadi salah satu faktor penularan kumpulan ini. Sejak Felipe Calderón, yaitu bekas presiden Meksiko, melancarkan perang dada drug war terhadap kartel pada 2006, dianggarkan sekitar 15.000 orang telah terkorban dalam operasi serangan tersebut dan secara purata 95 orang awam mati atau diculik setiap hari di Meksiko. Demikian, it's all about business. Kelangsungan ekonomi, narkonomics kartel bergantung pada pengedaran dada di pasaran gelap, termasuk di dark web, selain mempunyai bisnis lain seperti tequila trade, pemerdagangan manusia, pembunuh upahan, dan berkemampuan menguasai industri minyak. Hal ini menjadikan kumpulan kartel dada ini sebagai sebuah organisasi jenayah yang well organized, serba lengkap dari segi teknologi, senjata, dan latihan. Berikut merupakan senarai 5 kartel dada berbahaya di dunia. Kelima, Juarez Cartel. Juarez Cartel atau lebih dikenali sebagai organisasi Vicente Carrillo Fuentes ialah sebuah organisasi jenayah kartel dada yang diasaskan oleh Rafael Aguila Huafardo sekitar tahun 70-an di sebuah bandar Ciudad Juarez yang bersempadan di antara Meksiko dan US El Paso, Texas. Pada tahun 80-an, Juarez Cartel mengembangkan rangkaian bisnis mereka dengan melakukan penyeludupan bertantan bahan narkotik ke Amerika Syarikat. Selain pengedaran dada, antara senarai jenayah aktif yang dilakukan Juarez Cartel adalah seperti pemerdagangan manusia, penculikan, dan memeras uang. Juarez Cartel jadi pesaing kepada Sinaloa Cartel pada 2005 hingga 2006 disebabkan pergaduhan antara Sinaloa dengan Gulf Cartel, sehingga mencetuskan pelibatan Juarez Cartel ke dalam kancah konflik tersebut. El Capo atau ketua Juarez Cartel yaitu Rafael Fuentes mati ditembak oleh penggantinya sendiri, yaitu Armando Carrillo Fuentes pada tahun 1993. Keempat, Kartel Los Zetas. Los Zetas antara kumpulan yang dianggap sebagai kartel dada yang paling brutal, paling jahat, paling zalim yang pernah ada di Meksiko. Percaya atau tidak, kartel ini diasaskan oleh bekas pasukan komando Meksiko yang telah kelabu mata dengan uang sehingga sanggup menanggalkan uniform dengan menyertai Gulf Cartel. Sehinggalah pada tahun 2010, mereka berpecah dan keluar dari Gulf Cartel lalu menubuhkan kartel Los Zetas. Maka tidak heranlah kenapa mereka sangat handal bermain senjata dengan lengkap latihan askar termasuk memiliki teknologi canggih. Perniagaan yang dijalankan Los Zetas bukan sahaja tertumpu pada pengedaran dada, tetapi sebagai pembunuh upahan dan pengubahan uang haram. Taring Los Zetas kian merundum dengan kemunculan kartel baru bernama Jalisco New Generation Cartel yang menjadi pesaing hebat kepada Los Zetas. Ketiga, Kartel Gulf. Kartel tertua yang pernah wujud di Meksiko pada tahun 1930-an, Gulf Cartel meluaskan tapak organisasi hampir di seluruh benua, Afrika Barat, Asia, Eropa, dan Amerika Tengah. Kartel Gulf menjadi titik permulaan penubuhan kartel Los Zetas. Capo atau ketua kartel Gulf, Juan Jesus Guerrero Chapa melarikan diri ke US daripada dikejar oleh rival gang yang berada di Meksiko, tetapi malangnya beliau mati dibunuh di luar rumah pada 2013. Kedua, Medellin Cartel. Kartel Medellin merupakan sebuah organisasi jenayah yang berpusat di Kolombia. Pada awalnya, wilayah Medellin menjadi wilayah terkenal dalam menghasilkan kokain. Setelah Pablo Escobar mengambil alih kartel Medellin, beliau mulai terfikir bahwa perniagaan dada lebih menguntungkan. Akan tetapi penjualan kokain dan marijuana tetap berjalan dan masih menjadi sebahagian besar perniagaan kartel Medellin. Pada tahun 1970-an dan 80-an, kartel Medellin menggunakan pesawat untuk aktiviti pengedaran dada dari Kolombia ke Florida, US. Kokain mendapat sambutan luar biasa di US. Kartel Medellin dengan senang hati melabur lebih dengan membeli beberapa buah lagi pesawat kecil. Selain itu, Pablo Escobar juga turut merasuah kerajaan dan pegawai tentara untuk memberi laluan muda kartel Medellin meneruskan perniagaan mereka. Bahaya kartel Medellin sama saja macam kartel yang lain. Bezanya, kartel Medellin memiliki Capo atau ketua Pablo Escobar yang bijak serta digeruni musuh. Nak tumbangkan Pablo Escobar mengambil masa selama 5 tahun dengan kerjasama pelbagai pihak. 10.000 hingga 15.000 anggota terlibat dalam misi menumpaskan ketua kartel Medellin. Pertama, kartel Sinaloa. Kartel Sinaloa berjaya mencantas kumpulan kartel yang lain dari segi perniagaan dan populariti terutamanya di Meksiko. Kawasan kartel Sinaloa dalam aktiviti perniagaan meliputi Amerika Tengah dan Amerika Selatan. Apa yang spesialnya tentang kartel Sinaloa ini? Mereka ada kabel besar dengan Federal Police dan pihak tentara.
Kartel Sinaloa menjadi lebih terkenal dan menjadi huru-hara sejak El Chapo Guzman mengambil alih. Beliau antara ketua yang lama memegang kuasa. El Chapo pernah beberapa kali melarikan diri dari penjara melalui terowong bawah tanah setelah berjaya merasua pegawai penjara. Dengan kekejaman yang berlaku, sifat mereka lebih teruk dari perangai binatang. Nilai-nilai humanisme tidak wujud dalam jiwa mereka. Keldai atau ahli yang gagal mengantar produk dada on time, yang hilangkan produk tanpa sengaja, maka siaplah untuk dibarbeque hidup-hidup. Jelas bahwa budaya rasuah yang membara akan menghancurkan sesebuah negara. Sebahagian pihak berkuasa di sana yang sepatutnya membanteras kegiatan haram dibutakan mata dengan uang.